Республикада Олганар библиотекасында Ширкен Тарин әтеп Узын Чықтыр клубы азылды. Аның тоғызның импорнады Арбандағы 10-нчы школының үзінчі кластағы үгірінчілері танысты. Оларға шәжінді пелін хостылпырған күклөлеріні база аның кепызықтарын, шазын чықтарын қыплып аларға аның посқынғы не орнаменттар салып сырлерға керек болған. Аны қызы жықтырланемес ол ықтырда оға қынып толдырғанар. Балыр да педикюргінді олар қынық оларға, хостерге. Кем сілігі дебзір, шарс шытқынға дүй білтіші. Ну и пустарының бірай сүренің тоқтшынға дүйілір. Шәжін көклі ол онды дұлпырған ондай. Мұның алнында ол олғыныр журналарында сыбыры сығарыл жан. Қызы жықтыр постары да қостып көклені тұнындырырғы қынжаңнар. Амды ол ойыны олғыныр библиотекізі нандыры айландыр келді. Ше олаңайлы неміз Хакасшының кейбірлі кепазаның таныстырыр бөгінің. 2013 жылда библиотека культура министерствосының грантына Ширкен Тарин әтіп кенді жік сығарған, базы өнітін мастерской асқан. Ағбындағы ұлғанырға ХКС көгінен тігір базы пағо салыр ондай берілген, амды ол тоғыз ұзырыдылшы. Палыр білзін арқады ол қады олар тоғыз бұл сұқолына еткенемі. Бақа ұлғаныр шазының тоқытшылыр. Анын соның біздің Анастасия Петровна сағызынды түтші посхолының еткін, бес ердің еткін бұғолырдың айғыз көрірге. Узын чықтыр клубы мұнаңар олғынырны республикада шықтық басқыда шонар кепазаның таныстырыр.